sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottú asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Ji, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya WhatsApp group or mu'tabar shakhsiyat hazrat. Ene ette, onora prai hazrat olottú zanonor hotá, Naikkánsorir fuge ek haza ful baraiyé de. Bibinno ofisar wagaira, itara ek somoy ful baraiyé. Eddur medhabi no আছিল, medha somponno no আছিল। Ar mostisko bada আছিল। Aste aste cíkke to, dec sádin óiye, Bangladec sádin óiye, bigoto 50 bosór ar. Hotá no buzó? Bigoto 50 bosór Bangladec sádin óiye. Tóile e dec iyanot sádin ói baade leháfora ze zeddur faijje eddur gorí baade ekkán sasuri loi ofisar on hoódde zinis iyan cóhos no. Ar iyan ene cóhos bábe ói no fare. Foila foila zeba zara óil, forbo fore zaiyóre zinis in durniti óiyore, guc luwari óiye, thiañ hába hábi óiye. Tóile ette abar nizor nizor ful bara no fore ni tarattún? Nizor ofisar rank bara foijje de, te tara ful baraiye, dhoilla budhoilla torika loi. Te ette Ruáingar ei ze neta lidar, ette une zaga zagar zeçé lok gora fore, eçé lok no gorí, dhoilla budhoilla zagar lok goijjé de. Te lok goronor harone dhali no lo na, to ful baijje. Itarar ful baijje. Hotá no buzó? Etolla zinis inore beci ehtiyat gora fore. Etolla informa boni zon, informa bonon cóhos. Kintu tui suri faron kothin asé. Ek, aine informa bonodde cóhos. Lekin iyanor duara mosolar hol nai, musibot asé dega za. Zeba zara informa boniba, talla in kéyal goijjo, informa mani jasus tábbe. Ze hono kiyór, ze hono kiyór. Jasus tábbe boni faron cóhos, mosolar hol no óibo cóhoze. Mosolar hol no óibo. Naikkánsorir fuge age Ruáingar zoto dhoilla budhoilla, mane luwa lonkor, uggwá uggwá no boni, Nur Salam Yunus loi no boni, Daktor Yunus, Daktor Yunus Nur Salam loi no boni. Toi ehón to gura hále boni faribo no? Osombob. Ar boni no faille yó, hástire mitha diye, tui ibá goródde na, nizam bari táke en goribo na. Itara, etolla dol hoóde zinis, ekkán decor azadi hoóde zinis ziyán, iyanor moidde hono ek dolor, ek tonzimor etteba gorí nizam mari boita fore, sombuk hári fore. Bul no onor torika ki, inore apnaibolla obhizuk box, obhizuk loi zana fore. Hone ki zodi ar birudde kissú hoódde óite gile ba lekito hoiye de óite gile zinis in no onor torika ki? Zinis in no onor torika ki? Inore ebabe gorí luwa fore, gorí banai luwa fore, boni zana fore, banai zana te dile manúic no laibo? Mato na. Manúic no laibo na? Tojruba gora manúic, tolla capital wala manúicor dorkar. Elome amole nomaz asé, tolla amol asé, elom asé, cóitani nai, crime nai, criminality nai, dókabazi nai. Ene moutor dor asé, jonnotor acá asé, jahannamor dor asé dilot. Jonnotor acá raké ze manúicor dilot jonnotor acá asé, jahannamor dor asé. Amanotor héyanot, inor duara ze azab asé duniya akératot. Allar dore manúic, endilla manúic in basi tuwaili fara no óibo na. Ena hamon hoódde zinis cóhos no. Zano bolla. Alla ekzon arekzonor hóti goron helo, helo hoi hóti goron cóhos. Tobe in out ói zagói. Hotá no, hotá lota, hotá nota. Hotá lota, hotá nota. Hotá lota, hotá nota. To hotá zetté nota, tohón mosola zamela aró dhuli zagói. Etolla hoódde jasus informa bonon. E departmentor, o departmentor, he departmentor. Tuça faça Ruáingga. Iyanor duara mosolar hol nai bái. Tui ekattha onot, uggwá uggwár birudde no lagonot, mosolar hol asé, hono ki gorer, hara gorer, faille ore sohozugita gorogói. Zulum askaror, zulum askar oddin olla obhizuk goro. Ar zara ham goróinna, itarattún dilla obhizuk box, foramorcor box in raká fore. Mane, añáráre foramorco do tuáñra. Ba añáráre hono añárar bul oddóti in dahái do. In thík goróinna, endilla manúic boni tula no, gorí tula no foribo na. Tolla zaga somoi somoi bul ói gilói, ek raitan rait mara át dóri ni fua mare. Ekbar bul óile somosya. Bul boro háraf jinis. Zette tolla buzi sinti, báfi sinti gora fore ze hono ham. Uggwá manúicoré ene betor agat goilla de tuñí, ba uggwá manúicoré zaiyóre ene tuñí, ene ki nam zani, ene elofátari mailla de, fore zaiyóre in tuáñttú fosta foribó. Dane bame sinta no goró de tuñí. Ibá to haró na haró nati, haró na haró futi, ba ibá haró na haró fua, haró na haró nati, ba haró na haró zamai. Manúic uggwár gat ene bebokka át tulor gorí. Mato na, in fore zaiyóre tuñí no fostaiba na? Sobor. Etolla báfi sinti goró ze hono ham. Abar hoddé geza báfar tare to gorur moto goille ham óibo na, báfi báfi gorá no foribó na. Rul tortib gorá no foribó na. Department bák bák gorí gorá no foribó na. Ekkán decót, ekkán dec salaibálla hodún department dorhar asé, héyal goró na sa. Ba ekkán decór azadi loibálla, endilla uggwá mozbut cura, ba mozbut tonzim gorí loibálla, motobor manúicor dorhar nái, ere tojrubakar manúicor dorhar nái, boyosko manúicor dorhar nái. Nojowanor rokto lou gorom táke sob somoi. Nojowan alem ulama, nojowan mastor daktor lou gorom. Nojowanor lou gorom táke sob somoi. Loi félaiyum, mari félaiyum, hái félaiyum, en hoibo de tuáñre. Tar zodi bura buri, buz somoj wala manúic, elome amole nomaz asé de, endilla manúic zodi no táile, namo zaibo, salo zaibo, sarimika borbad. Ene, ene, inti lifibe, inti buri dibo, ene bode. Egoro buri, egoro za dumbur dumbur asar, hár rait hár rait maran duri ni fua mara ene. Zar babore kuri haite dhei dhei le dora hot din libo. Da buzzo ne, balo sorot gosso gela emon oibo. Etolla tojrubakar manúic, elome amole nomaz asé, cahe mastor, cahe ulama. Manúic uno dilor moidde buk zada uti raké de, uggwá loi uggwá, mille oinno faribo. Kibir fohor tu kobbar in tirot tai na, no tha de. Endilla manúic loi ham gorit fare de na. Zene sare tar oitta, soitta, oitta, gura funda gura de, tui gure hon ekkan di tuli dile, diya gaza ekta bas guri felaibo de baze. Tui ekta bas guri, bondo guri sari, he gaza toro cec ni, tuiyo cec ni, amo gel, salo gel, enu. Tallai buzi sinti goro, ze hono ham. Buzi sinti goijjo, bul no goijjo. Bul ar hoto goriba, ho bosór goriba, hodin goriba. Tobe arekkan jinis asé, bulottu cíki fare kissú. Tar to bul goille bulottu cíki aiyo. Zodi hoó de añára cíkiyum, hottú bulottu no, kintu zodi bulottu cíko de óile cíko de yián mani aiyo, keén goille keén ór? Tojrubo ki? Tolla ananiyot bor háraf jinis. Háhecate nofsani, lidargirir háhec, bor háraf jinis. Komandargirir háhec, bor háraf jinis. Bor háraf jinis. Tara buzo, tiyara zomana, sahabaye keramor zomanar moidde, sahabaye keram nize nize luwai raito. Dua goitto, añáre zeno amir no bana, ba añáre zeno ekkan komandargiri no de, añáre zeno hono ekkan zimmadari no de, ei zimmadari, ei zimmadari no. Ei Allar hañse zuabdehita asé zimmadarir. Ehónor zomanat hók halal sanne zimmadar óibolla bari felar duk gore uggwá baze. Fire asé ahératot, hono zuab de moror goi de zula mora. Dai dai tak hono rohome na, Allah billah gori somoi hára goi. Tar zuabdehi asé moutor fore. Tolla jonnotor acá, jahannamor dhor. Mane, ekkán córilor moidde agat faile keén bico, keén beto. Ar operecon goijje de bico hosto fai. Iya, iya, aijjo hostot. Tóile ehón sokrat solibo de, furulor zalir bútottún, furulor zali hoó de, furul hoó de, furulor zali be aga gura cíye iya. Ere bútore furulor bútore ere hodin abar, furul nai, ziya hurar moto ori. Iba zette fage iba zali bone. Toi endilla córilor bútore endilla cíya iya zan hoó de iya. Ze azare ene ruh koboz goribo de. Zani thani laibo de, murudar córil nor, muruda ziba, ibar córil, e bice fona furar moto bic. Tolla murudare dóitte huciyar. Muruda dóitte beci huciyar. Beci aste dire dóra fore. Kiya murudar córil beci bic. Zan koboz goijje de iba fura córilor bútottún Azaraile thani bair goijje de zaniya. Toi tumi héyal no goriba. Endilla tolla azabor dhor, sokarator dhor. Endilla no raiba na. Zara dilot nai, tara zen ten, zen mone hoó en gorit fare. Asá misa hotá no hoiyo, guruf batot. Asá misa hotáttú nize nize forhez goro goi. Maramari, haçahaçi bála no, kotole garat bála no, ine to toba goro goi.